Club Junta, building better Africa. Chigawo cha Masana mwaswera bwanji Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Chigawo cha Masana Malawi ambiri akhala kuyembekezera kuti amve kuti kodi kwa gwanji, kodi kulizotani. Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa tikubwera kuzayankha matelefoni anthu ambirimbiri amene akhala akuimba matelefoni awo kufuna kudziwa zona zenizeni za Commission of Inquiry imene yakhazikisidwa. Amalawi taona kuti Commission of Inquiry yakhazikisidwa, ndipo Commission of Inquiry imene yachuluka ndi mabwezi okhaokha. Komanso chokhumudwisa kwambiri ndichonena kuti Commission of Inquiry imeneyi anthu kupasidwa ndalama asanayambe kugwira ntchito. Zitipindulire chani ife Amalawi zimenezo mukaziganizira? Ndizomvesa chisoni. Muli mazibusa amene ali anzawo a president, zinthu zimene sizitipindulira. So usana ndi usiku takhala tikulandira ma message kuti zikuchitika ndi chani za Commission of Inquiry. Zona zake ndizonena kuti Commission of Inquiry imene yakhazikisidwa Amalawi nonse konse kumene muli, angakhale isanayambe ntchito musayikhulupirire, chifukwa it's just a cover up. Akufuna kungowaphimba Malawi m'maso ndi kuti asiye kukamba za nkhani ya kuchikangawa. As I said, it's a cover up to create the names of Chakwera, Zikhale Ng'oma, Kunkuyu, Chimwendo, Hale Nkandawire, Valentino Piri, Merina Yoram, and others. Cholinga chenicheni cha Commission of Inquiry imeneyi ndikungofuna kungopanga maina anthu amene tikuatchulawa: Azikhale Ng'oma, Akunkuyu, Achimwendo, Ahale Nkandawire, a Valentino Piri, Amayi Yolamu, komanso ndi anthu ena, kuti angochita clear up maina awo kuti asakhale oyipa. Komano chimene tinganena Malawi ndichonena kuti Commission of Inquiry iyi sibweresa zona zake zenizeni, chifukwa mkatikati mwa anthu amenewa muli anthu amene ali mabwezi a president. Nde chimene tinganene ndichonena kuti nonse amene muli mu Commission of Inquiry imeneyi, amene mukulumbirisidwa lero, amene muli mu Commission of Inquiry imeneyi, muzachita manyazi pa mapeto pa zimene muti muzipeze, chifukwa ife ali Limpopo tapeza zochuluka kuposeraso zimene muli nazo, chifukwa mkatikati mwa zimene tazipeza
inu yonso amene muzakhale onoti mukupanga zakafukufu mwapanga kafukufuku ameneyi muzamva chisoni, chifukwa ine as I said ndili ku Malawi konkuno, ndakafika ku Chikangawa, ndafika mizi yoyandikira, zomwe ndazipeza kumeneko ndi zimene Amalawi tizauze. Ndafika ku aviation, zimene ndazipeza ku aviation ndakayika ngati ndi zimene inu muzibwerese ku mtundu wa Malawi. Zomwe ndazipeza ku military ndakayika ngati inu mupeze zimene ndapeza ine ku military. Zomwe ndazipeza ku polisi ndakayika commission of inquiry imeneyi ngati tipasi. Ndikukayika ngati anamiwa ati afuseso funso lija lonena kuti kodi achimwendo anakuuzani ndi ndani kuti musakwere ndege ya zaza. Ndakayika ngati anamiwa afuse funso limeneli malinga ndi kafukufuku amenenso ine pa Limpopo FM ndampeza. Ndiye ndifuna ndiyankhule kunena kuti commission of inquiry imene yakhazikisidwayi Amalawi ndiyosakhulupirika, ndipo ili ndi zambiri zimene zili zosokonekera, chifukwa mmenemu muli Attorney Nyirenda. Attorney Nyirenda ndi best friend wa Chakwera, ndipo kumwalira kwa Chilima Attorney Nyirenda anali mmodzi wa mabusa amene anapita ku State House kukapeza Chakwera ndikumauza zonoti congratulation ya chani pamene imfa yachitika. Nde munthu ngati ameneyi tikamkhulupirire? Attorney Nyirenda anali nawo kuunga ulendo umene anthu anapita kuunga, lero akakhale mu commission of inquiry. Tipindule chani Amalawi ndi Attorney Nyirenda? Muli Amadise. Amadise ndi judge mmodzi amene akukhuzidwa ndi corruption, ndipo mukapita kumasamba a Amadise a FB akungoyankhula zoyamikira Achakwera. Lero munthu ameneyo angakapange kafukufuku wa Chakwera. Amadise lero ali ndi maudindo ambirimbiri imene ndiyibweresanso ndi programu ina yapadera. Ali ndi maudindo ambirimbiri ma department osiyana ndi kutambasulireni. Amadise ngozi itachitika ya ndege, Achilima atamwalira, analemba pa tsamba pawo pa Facebook kunena kuti ndege ya asilikali simmakhala black box. Nde ndikufunseni inu Amalawi, Amadise atibweresera ripoti lanji labwino lonoti ife tikakhutisidwe pamene anatuuza kale pa tsamba lawo la mchezo kunena kuti ndege ya asilikali simmakhala black box. Akunkuyu anatuuza zonoti black box yasungidwa pabwino. Amadise akunena kuti mundege simmakhala black box. Mukutha kuona ma contradiction amene akubwera. Lero tapanga kafukufuku, black box taipeza kunyumba kwa Ernest Pambala. Atuuze ndi ndani kuti ife tataipeza black box kwa Ernest Pambala. Amadise anatuuza kuti mundege simmakhala black box, ndege ya asilikali simmakhala black box. Ino amene munawerenga page ya Amadise, tatumani ma message yo, tikufuna anthu adziwe chifukwa akuona ngati tikungoyankhula. Nde munthuyi mwamwika mu commission of inquiry athandiza chani Amalawi? Nkhani ya anthu amene ali mu commission of inquiry
palibe amene atipindulire. Enawo ndibwera ndizatambasula kuti kodi awa ndi ndani wachakwera, chifukwa tili ndi ainkosi makosi, tili ndi timakamba za asunduzwayowa. Asunduzwayowa anapezekanso ndi mulandu ku South Africa. Wakatangali analandira ndalama yokwana 30,000 rand. Ndipo a South Africa Broadcasting Corporation anatengera ku court nkhani zake izi atitumizira ku South Africa. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti mu Commission of Inquiry muja muli anamiwa. Sindikukhulupirirabe mpaka lero, ndipo sindikukhutisidwa, koma I'm very disappointed ndi anamiwa. Zonse zimene akupanga anamiwa zija ndizofuna kutiphimba ife Amalawi m'maso. Anamiwa amakonzekera ma demonstrations kuti apangise ma demonstrations amene abonika lindo anaoneka kuti akuchita endorse Amalawi first. Ndipo magulu enanso amafuna kukachita endorse zinthu zimenezi. Amalawi endorsement imeneyi ikanakhala yolakwika. Anthu amapanga endorse chifukwa cha chisoni cha imfa cha anthu amenaja, not knowing munthu wina akupanga izi chifukwa chonoti akupindula. Anamiwa alephera kupangisa press briefing yokonzekera ma demonstration apa 29 ndi pa 30, koma anamiwa akwanisa kupanga press briefing mwaona akuyankhula iziti dzulo iziti zana. Press briefing imeneija ndrama zake apasidwa nda achimwendo. Anamiwa omwewa akhala akupereka funso kunena kuti achimwendo timafuna mutiuze anakuuzani ndani kuti ndege ya zaza. Takhulupirira bwanji anamiwa pamene apasidwa ndrama zopangisa press briefing ndi a Richard Chimwendo? Takhulupirira bwanji anamiwa? So sad kunena kuti ma demonstration awa tenti muthokoze Mulungu wakumwamba. Inali nyambo yonena kuti abonika lindo akaphedwe. Ife timaona ngati anamiwa akufuna kuenda ndaka lindo chifukwa cha kuwawidwa mtima ndi zimene zikuchita. Kuyambira lero Amalawi osazakhulupirira anamiwa. Akhala kupanga ma press briefing mbuyo monsemu. Ndrama zake amapasa ndi achithyola chifukwa chonoti achithyola analuza zisankho, ndipo sakondwa akhala akuagwirisa ntchito anamiwa. Anamiwa ndi gawo limodzi la Malawi la MCP. Amatumikira MCP koma amabwera ndi zinthu zokhanga tizabwino. Ife Amalawi nkumanena kuti munthuyi akufuna kupulumusa Amalawi. Don't trust anamiwa. Angakhale ku Commission of Inquiry kumene aliko ndaona pena akuyankhula kunena kuti yayi anthu akufuna kundichita bribe. Amalawi musakhulupirire zimene zija. Iwo alandirapo kale zawo koma sakufuna kuti aonekere. Nde akubwera kufuna kumapusisa Amalawi. Chenjezo langa kwa abonika lindo, don't trust namiwa anymore. Ndi anthu amene iwo imene ndi ntchito yawo imene akupezera ndalama pofuna kumapusisa Amalawi. Ndipo ndili owawidwa mtima zandikhuza mu mtima mwanga. Wina nkumafusa chifukwa chani anamiwa chiyambireni kupanga oloma press briefing awo simunamone kupo bonika lindo ali naye limozi. Simunaone kuti mwina game changer ali naye limozi. Iwo akuthyolo game changer wakuthyolo koma simuzaona ali limodzi. Ndi pamene muzazifusa
simuzaona anamiwa ali ndi Steve Chimwaza, simuzaona anamiwa akuti akupanga press briefing ndi Edward Kambanje, simuzaona anamiwa akuti akupanga press briefing ndi wina aliyense, koma pamakhala azimayi awiri. Ali Comrade azimayi awiri aja ndi ndani? Imene iso titambasula, tikufuna tiyankhule zinthu za umboni, titambasula kuti kodi azimayi awiri amapezeka pa press briefing ya anamiwa ndi ndani? Amalawi ndine okhumudwa, ndikatitu ndine okhumudwa ndi zimene ndazimva zokhuzana ndi anamiwa. Ndiye chimene ndingakuuzeni ndichonena kuti Commission of Inquiry imene Amalawi tapasidwa ija, imene ija TKX palibe womudalira chifukwa cha nthawi. Chigawo cha kum'mawa kuno ndikubwera ndikutambasulireni mayina anthu amene ali mu Commission of Inquiry, nanga ali ndi maudindo anji ku MCP. Nde mundiuze ndinu Amalawi kunena kuti kodi Commission of Inquiry imene ija itipindulira o angakhale kuti anamiwawa ali okha, ali aside, koma ali pakati pa mimbulu, sakwanisa kugwira ntchito. Ndendati pitirizani kupanga Commission of Inquiry. Ine Commission of Inquiry yanga ndenda ipanga, ndipo panopa ndiye ndili well equipped. Bweresani Commission of Inquiry yanu yabozayo, nde muone ma message amene nditi ndizikuponyerani. Mungakhulupirire kunena kuti anamiwa amacheza ndi anthu ena ake? Mungakhulupirire? Ndikangoyamba kuponya ma message, social media isokonekera. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Ine nimafuna ndingobwera ndingonena po chilungamocho, amene chikumupweteka chilungamoyo chimupweteke. Bible linanena aliyense amene amanena zoona amadana ndi anthu. Nde ndalola kudana ndi anthu, koma anthu aziwe chilungamo. Ndiponya ma message pa social media amene ndapeza anthu. Amalawi mukhumudwa kwambiri. Amalawi mukhumudwa ma message ochuka kwa anamiwa kupita kwa munthu wina. Very shameful, very shameful. Pamene anthu tikuoneka ngati tonse tikulira pa imfa ya Chilima, pamene anthu tikufuna kupezeraponso maphindu. I got messages. Tisamale ku military, imfa ya Chilima. I got the messages. Nde ndikufuna ino inquiry mumalize kafukufuku wanu. Nde ndiziza kuponyera ni zimenezi, nde tizaone kuti ndi zimene mwapeza ndi ma information ndapeza zikugwirizana. Ndilitumwa muno Malawi, ndili kwako chilira, ndikhala ndikuchokako nthawi ina iliyonse, is either lero kapena mmawa, ndikhala ndikuchoka ku Mchinji kubwerera ku Lilongwe. Limpopo ndi Comrade Mtanyiwa. Ndikubweraso ndamva zonoti Ernest Pambala akumopseza munthu wina kuti amupha. Nde ndikubweraso ndi zimene ndazipeza za Ernest Pambala. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Ndikatera Malawi. Building Better Africa.